Жаңы инновациялык өнүгүүлөр адамзаттын ооруну алдын ала көрө билүүгө жана өз убагында басаңдатууга миңдеген жолдорун сунуштайт. Аны менен катар ден соолукка эч кандай зыяны жок. Курамында чөп жардан жасалган эко азык заттар, витаминдер, айыкпас оору жок. Ажалдан башка кудуреттүү жараткандын колдоосу менен жашооңуздун бактылуу мүнөттөрүн сүрүүгө жол ачат. Күн сайын колдонуу эрежелери дартыңызга шыпа берет. Биздин тасыккан адистер сизге туура жана так кеңештерин берүүгө даяр. Ali Herb, биринчи байлык ден соолук. Düşkün jeri оор болот дейт го балам. Көрүп коюңуздарчы, пожалуйста. Кой, уят. Эже түшүнүп коюңузчу. Уят болот. Отур. Мен жигитим бар. Düşkün jeri оор болот дейт балам. Эже көрүп коюңуздарчы, пожалуйста. Бактылуу болосуң. Кой, ыйлап. Бакай байке, сиз билесиз го эмнеге мындай кылдыңыз? Бакай байке, акыркы жолу жолуктуруп коюңузчу. Акыркы эле жолу. Бакай байке. Извините, я не смогу. Досым ақынға қайдай. Жетпей албайлы жақын. Мам? Мам, сіз неге аншалық переживать етіп отырсыз? Мам, күйеу балаңыздағы, құдаларыңыздағы аябай жақсы кишилер. Не ушақ бей? Саған үйдің адресін айтқан емес біле? Жоқ. Çalmayсың анда. Өтшік! Тоқта. Музыка. Саған не музыка оқшымайын болады ау. Жақта екен. Айдан. Ені, музыка қуат жатталары билеп той. Шыл жаңа ұқшайды.
Canım benim balapanım, süyemin bir özündü. Kelçi menin kucağıma urdap al жүрөгümdü. Seni menen birge bolup ömür sürsüm sүйünüm. Kucağıma kısıp alıp bulutlarga jönösöm. Senin canыңda болуу ар дайым тилегимде. Seni süyemin canım бербеймин эч кимге. Алып кетем. Сен калтырбайм. Азыр мен ишке чыгам. Машина келип токтойт. Сен чуркап чыгасың. Отурасың, кетесиң, макулбу? Ömrüme biri gelse, biri geçse, özgürü olup köp nerse, özgürü olup köp nerse, biri gelse, biri geçse, biri gelse, biri geçse, özgürü olup köp nerse, özgürü olup köp nerse, biri gelse, biri geçse, biri gelse, biri geçse, özgürü olup köp nerse, özgürü olup köp nerse, biri gelse, biri geçse, biri gelse, biri geçse, biri gelse. Рахмат досым. Жөн жемей. Ей, мен бақта эле болуп турайын. Балким бирдеме болуп кетсе жардам тиер да. Жок, сен бара бер. Мен азыр Канкейди үйүнө таштайм дагы, сага чалып коем. Ойлалай. Байгазан чайканасы сиздер үчүн эшик ачык. Кыргыздын чүйгүн сый тамактары: ташкордо, козу гриль, казан кебаб, гриль кабырга, Европа ашканасынан стейктер, пиццанын жана балыктын түрлөрү. Байгазан чайканасы меймандарды тосууга даяр. Нейсе ба. Каякта жүрөсүң? Кайрат менен чоң маселелерди чечип. Ай, менин балам чоңоюп калганга. Кой, мен жаттым. Нандын үстүн жаап кой, макулбу? Катып кетпесин. Кел, ич, успокойся давай. Сен кандай акың бар мен карындашым алып кеткенге, я? Ай, болду. Шакал. Дамир. Мен сен түнгө жетем, уктуңбу? Дамир. Сен. Сенде уят барбы вообще? Какта бир чумо таксист үчүн бизди уят кылып атпайсың, түшүнүп атасыңбы сен ошону? Ай, болду. Канкейди мен ала качып кеткен жокмун. Сиздин досуңуз Бакай ала качып кетти. Шакал. Сен вообще сүйлөчү, уктуңбу? Эй! Болду да атам, Дамир, болду, токтот. Кайрат, эртең ата-энең менен келип, Каныкейге сөйкө салып алып кеткениң. Эй, мам. Койчу. Эмне деп атасың? Токтот, болду, чечилди баары. Мен Канкейди азыр алып кетем. Сен Каныкей. Болду, отур. Мам. Отургуның. Болду. Тынч. Чыкпагының. Балам, мейің ордыңдабы? Продукта от жоқ отырса қақтағы үйлөнөм дейсің. Еще тек қысын алып келіп алған қантейін? Тегісті қантейіз, тегісті қантейін алып келдің? Үйлөнүш үчүн биринчи калың топтош керек. Той өткөрүш керек. И вообще каякта жашайын деп атасыңар? Эмне апаң экөөбүздүн ортобузда жатасыңарбы? Балам, укчу. Азыр келчек алдай шартыбыз барбы? Үйүбүздүн кетеси бул болсо. Эл журт эмне дейт, балам? Ойлончу, эл журт эмне дейт? Антпей, эртерээк акыл эсиң барда тиги кызды үйүнө жеткир, балам. Уктуңбу? Жеткирген камалып кетесиң бөөдө. Бутуң озурайын десе.
Уят кыла көрбө бизде. Шын бар сен тарбияңда. Бакай, алда кылганың не? Мен сага аба качып кет деп айттым беле. Бакай, алда сөздөрүң токтот да мыйзам чегинде өзүң жооп бересиң, уктуңбу? Түшүндүңбү мен сөздөрүмдү? Давай. Подожди, прокатись со мною до зари, оставь обиды позади. Подожди, прокатись со мною до зари, до зари. Gündü güttüm, sen de жүрдүң gündөрүмдү, түндөрүмдү. Ezip güttüm, senin gülkün gündörümdü, dündörümdü. Kara kus men sağa uçup baram, süygü arbalıp men tutanam. Ey jalında көздөрү kүйüp turgan, ey жалгызым жанында кетпей турам. Men taptım be, seni taptım be, jaktım be, sağa jaktım be eken. Tartına vere. Canım benim balapanım, suyamın bir özündü. Kelçi menin kucağıma urdap al жүрөгүмдү. Seni menen birge bolup ömür sürsüm sүйүнөm. Kucağıma kısıp alıp bulutlarga jönösөm. Senin janыңda болуу ар дайым тилегимде. Seni sүйөмүн жаным, бербеймин эч кимге. Senin kara көздөрүң, жан эргиткен сөздөрүң. Жыттыңдан бир жыттап алсам бештен төрүнөмүн. Canım, suyumun bir özündü, orada bal жүрөгүмдү. Suyugu bir bağınsak, öyle birge kursak. Canım, suyumun bir özündü, orada bal жүрөгүмдү. Suyugu bir bağınsak, öyle birge kursak. Күндөр өтүп bir өзүңө байландым. Сени менен бирге болуп тумарыма айландың. Коз гүлдөр сага сунуп кучагыма багындың. Ойлорумда сенсиң жаным, сүйгөнүм алтыным. Жаным, сүйөмүн bir өзүңдү, орда бал жүрөгүмдү. Сүйгү bir багынсак, öyle birge kursak. Canım, suyumun bir özündü, orada bal жүрөгүмдү. Suygu bir bağınsak, öyle birge kursak. Canım, suyumun bir özündü, orada bal жүрөгүмдү. Suygu bir bağınsak, öyle birge kursak. Canım, suyumun bir özündü, orada bal жүрөгүмдү.